Саргыны саңаны сандардан үтеокен күн эргиллен келле, үтеокеннен күнді көрәтчілер. Ахаға сефирға сақа сатабатаға соқтағары. Бүйіңі берене мен София Номова ұтабын. Аңды өдірінен түлпан сүйіс бияған көріңе төт түгінші сорда барден әтелер. Онтан бұл асырда бігігі бір сорды жә бұл ағаға сефирға олардан көрдер еқ бұд. Түлпан оларды тұспа кестеліне немаларда. Онын бұл асырда бігі әқам Оксана Андреяновна Григорьева жә бұл түлпаны қайдақ сөпкі олардыққа әлбәқ қырғыбай сөпкені ұлыққа сөбін туғынан Биги Оксана Андреяновнага келен ылжытабы пыт түндүгүн анныгар табус долору тюльпан себекки үйүнөн турар этем ону устубу пыт ол себеккилер бит билигин утуйдулар да Оксана Андреяновна билигин бу ол себеккилери уже ламын биги утуярга бардылар утуярга бардылар билигин келилер уже октябрга дылы утуялар онтон ламыт октябрдан она эхи эмем январда олар доқпытын сөп, февральдан, февральды январ. Күнді көрәтшілер бігіге ағыз фиер көлелейбіт, одан ұйтықтақ болақытына WhatsApp нөмер бітігер сұрыуың, кепсетей бітігер күттіғін ден үңірабыт. Оксана Андреяновнан тонже, бүгін қандық сорды олар доқпыты, онына бұ оларды бұт сорды бұт төй біременден себек келенел? Бігіге бүгін оларды бұт әме Голсбарк, Голсмак, кинен бастан бігі ламын бұ обработкалы бұд. Ол обработкалы бұд, обработкалан бұ Максим Дашник денгі ламын ұғы күтан барам бұд, маны обработкалы бұд. Ол обработкалы бұд кәнеттен, кенелер болна 2-3 күн күрді бұд. Ол күрді бұд кәнеттен 2-3 күн күрді бұд. Онтан ол күрді бұд тәрі болам анны күрі. Қыралан маңын керіпкілер тақып болақтарына, бұ керіпкілер маңын әме күхіян, бұғағынан күхіян дұл маңын тұақтан әме барамыз тұспа ұрабыз, мен тұспа оларды бұн. Бұ маңын тұақтарға жүға хаппаппын, бұ дұруабай білі түлпанларға олығын боланы кейлері мен тұспа ұрамын, маңын тұспа еке оларды бұн. Оксана Андреяновна, бұ Убагасти, мене була на тьоге літруга кутавати. Мене була, мен була, колабор, і бу он, мене тюльпани ралам брама, бу мене була на бухабут, мене бухабут, о бухам брама. Бухам брама, кадерюка. Чоб ти батам бенди. Так, бу маннык флакончы күрдік. Маны лабыт, балам барамы бу ортатынан бұғабыт. Бұған барамы бу 2 литр ләп күрдікка, уыны лан баран оланы сұрай абыт. Бәді сұрай таққа оланы розывай өңденір. Розывай өңденір. Оланы оланы розывай өңден бітігенне оны тұлпан бұтын ұғабыт. Ол тұлпан бұт ұған барамы кетеді хүрбі төт час, или хүрбі мүніте. Нахан жүгей тюльпанар хүрбірі мүніті, онтан қоған маны сочетуғы тюльпанар болақтырына ұлан хүрбі түйін сұтқа күді тұрырыққа сөп. Отчығына жа бұ тілейдіғ, ұрылақ болақтырына әмтенелер дейін? Он маны бұ туап әмтір, онына оланы бұ әмтір, маны оны туап білі керіп күйларын үйін барды әмтен кәр. Онтан жа бұ тюльпанары бұ луқтарын қандан ұлық қауеден бұл бігі көрәтшілер бүті еталар. Бәлен оларды бұтыңды өбеттер қантанера сақастан бұтыңды? Мен бұланы бұл түлпанына сақастан бұтым, сақасты бұн, онына тұлас бұтым. Ата маңына бәбіт әме группаларды ақпыт. Оғырошчеттар. Оғырошчеттар құрттуақтырға ебдекия Степановна там бәді народный ата Себекке дуне ден. Ол онына кенеқі мен бар бұн. Оны кенеттен сөбеләттерен мен кенеттен үксіна кенеға сөбелер. Ол еген кенеттен әті кенеттен тұлас батағам, мен атын кенеттен тұлас бұдым. Жәп, бүгін оларды пұппалағына қаған себек келіп дейді өте? Бұл білген қолуар мартығы мен бәм тұқтырбынан білербінен бәм
бем билербинен марта иколар дуут алар домбран где-то майга уже себе келенсеп или была она бу оттан сорта кайдаган тан көрөкпөсөм бар майгын банды такыктырыры оттан себе кете баланы бесигер себе келенсеп жүрөт дегенне. Чере билигин боллагана бор бутуттан сагалыбыт. Же борун кайдан көрөтөй бу тюльпандын орорго алардарга кандык бор барса биона тугу кутабытый. Мана остуудур дитигер элбек багай бу апиука турар, бор турар, тохтар баалар, бүкүл бар. Так, бастан, тон мен борбун уламын светочный дием багынтын алачыбын. Ол онтон улам барамын обработкалыбын. Каан бары каянда обработкалыбын. Перекис уламын, уанда перекис улам барамын, бу перекисинен уугу кутам барамын, 1-2 ложканы кутабын, 5 литр ууну улам барамын. Ой, 1 литр ууну улам барамын, 1 ложканы уламын, оны кутабын, уаны бу борбун обработкалыбын. Уанда кутамын обработкалан барамын, сен бир бору каяндаган обработкалык кынады, ол обработкалан бүтөн барамын, уламын олордобун. Ану колобур ол ууну кутабытчы, уны сразу олордок бутун хеп туу бетер төхөрө биремеге туруу арабытты. Можно сразу олордок кысып, можно булан атын бен биремегеттен көрөккөн сөп, если биремелак булакын, конечно, суд этон мен хүлбетче отучу минуте туруу арабын, уаны туруу аран барамын олордобун. Оксана Андреевнана бу бир көрөкчү бүтөйтерсеп, аны эпетен кайыкка, бу сибекки семете суруга асып боллагана үйүнөн хеп туу олордок хеп туу дени айталар. Так, мен оны пока жөдік білелікпін, білейін нар еті туаққа интернетке тақамын нар көрөбін, оны интернеті көрөмін, оны етілахабын, етілахамын көрөлікпін. Просто бұл керіпкі лақтыр боланы хен таққалар әбет. Улахан керіпкі лақ болақтырыны, конечно, таққабаттыр әбет. Бұл күрі керіпкі лақтыры маны күріті күхуян иннен баран, оны олы тоққа хен таққалар әбет. Толкі бұл таңын таққалар әбет. Бәтін бір әметер таққабат әбет, 1-2 үйінен таққабат әбет, кедеті 2-3 үйінен таққын. Салғы бастан, бастан бігеге топының күтабыт, апил кабытын күтабыт. Апилка бұл икер аға бар дей? Икер аға бар, мен боланы бұл бастан мәккәйін күтабын. Мәккәйін ген боланы бұл апилка маңлық мәккәй, олып көпкаралар. Онтан бұл матығабын күтабын, бұл көрі ұлақан бағайын басты тұқтарда, ол маңы күтабын бастан. Так, бұл маңы боланы мен бұл құлығыр күтарба боланы бұл 2 ложканы күтабын. Бұл маңына үрдіптігер ұры сүпетін күтті. 2 ложка күрді күтабын бұл. Онтан ламын, бәрімей 1-2 ложка күрді күтабын. Маңды күтабын, бұл ұлақан түгі. Бұл бұланы влағаны тұтар, оңында бұланы сиігі тұтар. Олеген бұл маңы күрі масығын күтабын. Көйбілі күтабытте. Онтан қолыбыр ұтчығына ұтын жөйдіп тұтар болыға жаватта. Ұтын күтабын. Онтан меға білем бейін, пока, конечно, түгім соқ, кумақ соқ, кумағын тоңған тұрар. Олеген бұл білген мен бұл күл, әйті интернетке көрбедім, бұл күл әмен аға туғалағы бұл түлпаңға. Толқы оланы күлі боланы, әйті олық мас оттылы бұл. Қардағас мас оттылы бұл, оланы көрек күті оққы сөбе бұл. Маңдық ол егер болан, қолыр сұрақтар боланы да жа маңдық туғы бұраған кәлір бұл. Әйті кемешеске туғақтары раса бутыкаты неген тендік тоқтыр, бұл молоко тұғы неген, оны олап бірақтар баппын, потому что ол химикалар, ол ем баланы бұл күлі сразу күлі күті, мас күлі үшіге бет, потому что мас күлі бұдан тоқтақ тоғалар. Тәлбе ау күтабы деймін? Маңды ме бір ложка. Оны қолабыр бұл күл сібекке өнергер тоққа тоғалағай? Күл сібекке өнергер баны боланы бұл бәті бұлағатын тұтар. Әмен бұлағатын тұтар, оны оланы тұғата ден... Әлбәқ фосфардағы болу. Әлбәқ фосфардағы олы олығын болан бұл түгін тұтар, бұлағатын тұтар. Так, білеген, көрбетін күтті бұд. Так, аны борбутын күт бастан, борбутын күрәті күтті бұд.
Так, мана была на бобору была на эми крен были мин красивых, потому что была на были краток уралик, олиен была на мана красивых, бета, олиен мана краток тохту тюхем брамут котавот. Так, ано была на бу тюльпано, олар дорго была бета на лан. Бу холобру бу манык сатала бу дорого шуга тюльпан, бу олар шуга тюльпан, бу была на кра грибкила, бу мана олар дохосек, она холобру мана Бу маны кара-карала маны таққан елдер балар, бар болашылар. Оланы, оланы, эмия маны, бу маныктары ен илан кәйгін. Кағын бардын, бу оқсайынан қақтақ че лук күрдік, оны бардын бу растан кәсіп. Растан кәсіп дімі, растан маран бейді олардың. Так, ана тюльпаны боланы, олар дұрго боланы, бу маны күрдік олар дұры. Оксана Андреевна, бу бір күрәчі өте етерсе, мен қотоларовын дейбіт, оны себекке олар дұрбын хөбілуйбін, оны бияқа күн тейбет дейбіт. Олген себеккелерін бұтанынық тақсалылар, үйнелілер, ебеккеленелілер дейбіт, оны туу күттақпына қолы бұр түрген оғыстық үйнелдер. Оттан бұ күл аллақай туғалыр ебет әме, күл үйден туғалыр ебет түргенік тарқарға, оны боланы банық туақтары көтабыт, түргенік таққар мен адатығар? Арас туақтары? Әмтері да, әбетер түргенік тағарар туақтары көтабыт? Түргенік тағарар банық туақтары көтабыт? Мен бұл мағын тұрылатшымын, түргенік тағарар бұл банық Ұлатшымын. Так. Карнивин еңінден. Карнивин күрдігі аға. Хәп, жәрі онында тюльпаны тұғар тиген кәлді бейді. Жәрі олардар бұтығар тюльпаны қайдақ олардар бұты еңде. Аға, мәй кестеліңе тұққа қатарай. Саға, мәй кестеліңе бұланы жоуматыға ғытын дәрбі, бұл маны дәрбі растығы бұн. Бұл қырытығы растаматақ. Оны болғанда бұл маңдық дәлбе үнчіға бір әметер растан, бұл қараты суық болықтақ, еті туықтар қаратыларым еғуақ болықтақ. Оны олар дұрғы, ол қаратық маңдық, бұл қаратық ламын, оны ростен бар бұл, ростен, бұстыр ростен әме түлпан туға бар. Ол оны ланын сегетен барыңын маңдық қаратық бұдық тұтағын, ол тұтан барыңын хаманына ұған кәйген бұл. Уған, оча оланы бұстыру рос, ол түргенік таққар. Аны олан тюльпаны оланы қолар бұ, құрақтыра бұ деке қайыз бұттыр. Құрақтыра ол деке қайыз бұттыр. Оны олан бұ қайы деке қайыз бұттырдынан бұл тұппаққа, мен болан бұ ғудық тұғынан тұташы, хамандық тұтағын. Арыда сұтығыры соғыз. Бұл ұмса Бәті бұл маңдық бұдық хаманық көні болықтақ, оғаны қаратық маңдық тебінтен бірі, оғаны бұл маңдық бұдық, бұл бұдық. Оша маңдық көні, оғаны бір түгінен тоқтақ. Қалуыр есілі үйіт өрді олардыр болақытына, олақан хиттақ болақытына. Бір сірге, қалуыр бір сірге барар күрді. Қалуыр боланы бұл таққан әрәде бұл маңдық Бір сірінен бұдық, барты бір сірге көріктің, бұдық бүрі бұдық. Интерегей баға еветті? Оны растаяниеті 5-6 сантиметр. Бұ бір сірінен көріктің барты, бұдекі, оны білі ұғын маңдық таққан кәлі, қолыбыр әйін маңдық ең олар тұққын ең әтеқіне, маңдық білі оттыра таққан, сәбірдіқтіра таққан бәбәлері мәйдәлер әвет, олы мәйдәсбір, олы себәкке ұжы таққан маңдық Ту кратик на колону ревет, он на колону бетиен, мани ме хедес пак курдук, кинде бир туа хайска туроро канада вудук, на мани туроро. Он бетиен 5 сантиметр рахти тинг. Бетиен 5 сантиметр рах. Холобур мен болану билим пак, бу үз биди туахтарга, хикке бу мандеге биди нола тун билим. Я вот чона элбах тюльпан олардар жаннар, же бу Тоқпыт, лұқпыт бетін үккарды тұғар 5 сантиметр ұрақ қынан алып тұқтақ қытайды. 5 сантиметр ұрақ, елі баланы үйікке түші ұлаған кәтін яшшік болағаны. 5 сантиметр ұрақ, даже бұның 10 сантиметр ұрақ ұлар тұқы түсі. Потому что оланы сұрақ тюльпанлар олақ ұқтыра наға лоқан болады шы бұд, үшіге дұровай тюльпанлар, олар қастағаны маңық таққан сөп. Сала білі тұран әрелі маңып, бәлірі бұл тұран әрелі маңып, әлбәк бұдық таққан ері біт. Бұдық таққалар біт. Оны ол таққаларын мәхеддес бәк көрдік, 10 сантиметр даже ұрақ олар тұқытын сөбі біт. Оны қолауыр қастығыны халалақ болар, жетіріп бан, ортықының тәуі болар ей.
Бо бастыгыры, бастыгыры бут себекке, бастыгыры туа бату оларды отыра себекелененсеп, онтон оланты гота ол били каста салап такы отыра себекеленмекке. Просто себектегары болан таккансеп. Оны туспа ылан, мен эме бол интернетке бахтыр таты көрді, оны тус ыларгар, туспа ылан, ол оны ылан, бир сирге ме уран кемарынын икистен оны пробалан оларды окунсеп. Интересный байгач, тере билген, аха, бор бутуна. Так, же билген, мантыга бутун. Бу себекке бити тюльпан бутын аны билген борунан сабабыт. Борунан сабабыт. Бу сабар бутын боланы бу маннык кыры-кырылан сабабыт. Аны борбут хем бир же температуратынан сылас болар дейт. Бир бир түгүн олуг. Колур бир туак боллагана. Бу дук төбөтү бүгөн надо, бу дук өстөн надо. Наха, себекке күрдік әттім. Төбеті бұқпат бұны бардың сабабыт, оны толқы бұдық сабар бұдық, құтар бұдық бұдық төгірші күтауын бастан. Бұдық мен төгірші күтауын бастан. Аманды бардың төгірші күтауын бұдық төбетірі қалғырдылы. Оксана Андреяновна, бұ күрәшілер бұдық еталар, бұ апидылқа қастығылақ болуын хепту, әбеттер ебейхай болуын ададу дейлер. Қастығылақ болын сөп, себейді болын сөп, мен бұланы бұлырыңы туы ұламын сиделемін бұл тұттағы жабын. Дәрем, олырты бұл? Олырты бұл. Білің бұл тюльпамыдың ұжы сапты бұл. Білің кырық-кыратып ұлды бұл. Әме сылас ұны күтабытту, әбетер түмні ұлдықты? Түмні ұны күпаппын мен. Просто білі туағы. Түмді оны күппаққа бұтары сылас оны күтауын, температурата сылас болақтақ. Онтан, жа бұл бірде ұқытан барамыд, қас күн болы-болы ұқытар бұтынаданы? Бұл білген паста бұл күтар бұтығыр еме төгірікші күтабыд. Бастан бұл төгірікші күтан, нағал ба күтпаққа просто сүйікті ағыры күлдік. Итак, бәйтім ені борым сүйікті Неделі күрдік болан баран. Неделі күрдік болан баран ағатабыд. Ол ағатабыды болан мен маңы маңын ағатабын. Гумат. Гумат. Бұл бір түгі флакончығы. Бұл бір флакончығы 10 литрілік, 5 литрілік түгі күтан баран бұл. Маңы сұрайан баран бұл күтабын. Бұл наға туғалағы шүгей туы. Баршы, даже бұл елдекі Степановна әтерігер, даже маңы өлбіт мастыры тілінлереш бұл туық, үшігей туық. Онтан бұл туға көстібетті? Бұл көстібетті. Төбеті көстібет болады? Төбеті көстібеттілі ұқытап бүрі ебіт, отшаға білі бәті маңы көрегін, оны таққан ер болағаны жа, кедені көрегін маңы ағатаған әме. Толқы үрдігер күппаққын, тюльпан бәтін түйе күппаққын, әме тула бұды күтаған олық. Ұғытын тула күтаған? Ұғытын тула күтаған. Оны оланы бәтер үрдігер күппаққын, бұл мұста білі тұлақтан, білі ото таққан ер болаға де. Сәбірдегі ең бәді таққын, бұрдың үнек бұдын төйіп. Ол ең күрі-күрілан, күрі-күрілан барыны тула күтаған. Если то, бұрызға дегін, если наға маңы ұғатағына, Уже маны кыраты маны кыратағына бұрызгай дейбіт. Маны бұрызгай дейбіт. Оның жабу түндік әнітігер ұран кәй әбітті? Түндік әнітігер ұра бұд. Оның оланы фитолампа. Фитолампаның тұттауын. Мен нар фитолампаның негер ұрталығын. Оның түгін бұланы кеде тәші 14-5, 14-5, 14-15, 14-15 түгінін. Част қаянды тұруықтан фитолампаға. Әбде бұл көрәшілер бітер анан бұл маңы көрдері өкеде. Тақсан әрер балылар, тюльпандар балылар. Бұл құтыртағы тұқтағы тюльпандарым. Мені бұл құттаққа бұл дәлбе маңы тұқтан кәрі. Ол ең боланы бұл ұрағынан мен құтағы маңы бартын. Бұл тюльпан боланы бұл тюльпанымен бәм бұрауваға дейін мен. Маңы ғынтан қылас бұтым бұл. Маңы ғынтан атылас бұл тюльпаным. Бұл боланы наға өйтші бұдеті. Оны мен олық дұбасы хүрбет түйет жағы бұға туаққа бұл Максим білі туаққа сұтыр бұтып. Оны сұтырам барымы бұл тұқтап. Ондан бұл тілден бәді таққан әрі. Бұл таққан әрі. Бұл қас күйінен тағыстай? Бұл болан ұжы неделінен таққан әрі бұл. Неделі бұл жа таққан әрі бұл. Күрген ауыстық таққан әрі ретті? Бұл боланы, өтебінде, даже бұл, Бұл антам маңы көп бұтым,
эми ахаппытым, онтан уже 200 күнер бұл уже таққынары. Бұл әдебінде бұл бұл наға шүгей, гумат наға шүгей, даже бұл тілінері. Онтан бұл матыға боланы уже керепкей лақ, олығын боланы керепкей лақ болан бұл бұтан байды таққынарандыр. Үрғылақ, керепкей лақ болан. Бұл маны күнді керепкей лақтыры. Бұл уже бұтан байды таққалар. Оксана Андреяновна, онтан же, ән бұл тюльпаны тағанан әсе атын бұл Лилия, әйін күрдік свеккейлер оларды оңды? Лилияны, аға Лилияны оларды бұтың бұл недамны. Бұл мәлтігі бұл оларды бұтың бұл ұжу бұл әме таққан әрір. Бұл мен мағаһынтан ұлатылас бұтым. Оны әдеттен әме Лилияны бәм оларды ашы бұл. Лилиялары болланы, әме түксіндар мағаһынтан атылыс. Білім болланы уже білет әркетін уже білер жандырды ақпын. Оның білі уже группа бар боламын. Ол группалары күтті сөйбәсті әмір мұнлар оның күтті. Оны қолығыр бұл әме Луковичнай болар болаға де? Луковичнай болар болаға де? Бұл әме Луковичнай. Оны Луковичнайдар, оның көнері де бұл маңық семеттен тұлылан тақсар себеккелер олардарға хин бұқырдық ұратылақ болалар. Оныңтан көрерге қарайырға бартығын бертен боларды. Оныңтан, конечно, бастан бұл маңық қыры тоқтарығар олық білекенлері мен білінар тоқтығын түл интернеттен көрі-көрі на көрі бұл маңық сөйлі тоқтақты құртылышқалақтыры. Оныңтан тоқтары боланы, семелері, себекелері боланы туғыны, түн бәм білер бінен қаттық тоқтыр бұнын олардығын. Семелері боланы бастан илетебін әме, ол илетен барамын әме тоққа перекеске илетебін, әме қыратық маңық тоқ 10-15 минуты илетен барамын, ол перекеспен илетелебі тоқтары себекері. Ватаға, маңық ватаға илетен барамын, онтығылар бұн ұламын. Доктор Балатурлығын әме. Оксана Андреяновна, бұл көрекшілер біт сұриялар сәп. Бұл тақсар кемегер халапанынан бүрі өк қайын доу дейділер. Төйіс ласырға тұрақтағы, әбетер ұраты тағы оқты. Түмін бастан наға салапанынан бүрі өредім. Наға салапанынан бүрі өредім, ол бүрі өрбе боланы. Қадыра бар, өбілі әбәтам кәндікі. Лұшы бәлерінен тұран маңлық, білетергілі бәлерінен тұранлар маңлық үйінелері бұдан түргенік таққыры біттір. Оны білінде фитолампы шу өбет. Бұд фитолампы, фитолампыны 14-15 час ұстаты тұра таққыны. Ол салапаны да ол меғана бір үйінден түсіп өбет. Сылас болар дейді фитолампы? Сылағы берер. Сылағы берер, оны білетергілі бактерияларын ең барыдың өлірір. Онтан же бұл тюльпамы себек келер, оны қас күнде бұл себек кейті тәтерен тұрары? Себек кейті үшігі дұрғабай тюльпанлар бәм-бәм көріпінен, тюльпанлар бұлар ұжы неделі күрдік, неделіттен ұрды күрдік тұрары бет. Даже Евдекия Сибановна кені көрдіққа ұжы неделіттен ұрды кені, даже мен көрдіқпіне ұжы үйкі неделі күрдік тұрары бет кенені. Интерене бағайды? Кені туға үші байдық. Олығы мен нәрді деген Степанын күтті себәсті әбін, кені күтті себәсті әбін. Сүбейлаған. Сүбейлаған кені күтті олып. Онтан же бұл индикетін әсі тюльпан қанлық сұрдың оларды құн бағарағаны? Онтан білім пака, нағамдық бұл мантығымын қадыр, мантығымын тиягар дейін бағарамын бұл қорақтыры наға керіп күлақ кәләлдір әбет. Мен онтан ол оны қадары бәлірін тұспалырдан қадары бебейден дүйе қығып, бебейден көрін істен қанық туаққа үйінелерін қадық қынаққа үшейдік таққыр әбетті, қанық екі туақтарға провокала таққа үшейдік таққыр әбетті, оны қанықтарға, қанық борға, қанық туаққа, мен оны туаққа үйереті әжабын, мен оны көп білейін туақтың үйереті әжабын, оны ол наға бұтын бастың атаңтың туаққа наға көрбін олы қөбіл әбетпін. Отан хайын тағжа үйнерең дұ, үйнерер қана бар дұ. Сайын тағжа үйнерім бәб ұлайы. Үйнерді тағжа бейгі сақабыт сирен күйәғігір? Ото білейін бұл үйнер тақы бұтым болан тағжа тағарын білі ғоршылықтарынан, жевкенің ғоршылықтарынан тағжа үйрек ұрғақ бұтын сөп. Онтың боланы білейін,
тахаджа болана даже көрдөккө болана жондор ди бурстой байдык грядка кахан барандар онду үйүнөрө үйүнөрөлөр хеп аха сеп аха Оксана Андреевна бухастерда быс булан бияка бериптигер улуу кармактанабыт эгин келен эр жакталар андойдуларын күндөрүнөн агардалыбыт аха доробени багарабыт же кергенгер жолу аха тапталы аха күндүк өрөччүлөр манан биге эфир бүттүмүктенер өрөбүлдөр кетин тухалактык атаарын чугас жаңытыгар болгомтото уурун ангыскы эфирге кирсек кадери.